Ba, nanita susuba kita. Susuba yo. Yun o, sasaganay kaya kabab. Yun o. Yun o, may masalubong o. Bulig-bulig, may sumusuba. Uy! Bah. Tingnan natin dito mga idol. Uy! Tao. Left and right. Baba. Bulig ya, Bab? Bulig ya. Woi. Huli, Bab. Hoy. Sorry. Vice President. Maragulyat ang bulig ng din Bab na. Ano yan, Bab? Uy. Tambok. Tambok pero maliit. Yan. Ba. Yun, oh. Bab. Yun. Natin. Kakuya mo to. Akong pupunta lang. Uy, ta. Kala mo, ha? Uy. Tingin, Bab. Tambok ito, idol, oh. Kilatisin natin, mga idol. Taba, oh. Lagyan natin, mga idol. Amo, Bab. Lagay kaya mo. Makmuna pala, eh. Bagyan na, makmuna, eh. Uy. Mahilig silang mag-dive, tumalon. Yan, sumiksik pa sa ano. Ay, taka rin ba po? Lahat na. Oo, lapad doon namin. Uy. Naman. Suwabe na naman. Pakita pa. Yan, kaya harap mo ka. Yun, pumasok na naman. Wow, tayo nandun. Pumasok dun. Meron pa dun, oh. Marami yan. Oh? Uy. Baba. Bulig ya, Bab? Bulig ya. Woi. Yes. Suabe mga ito, no? Ikot lang. Pumasok lang sa sa kangkungan. Woi, itang tilapia, Bab. Kanyang gilid din. Pinala ka rin. Linual na siguro. Ba, nanita susuba kita. Susuba yo. Yun o, sasaganay kaya kabab. Yun o, may masalubong o. Bulig-bulig, may sumusuba. Uy. Bah. Tingnan natin dito, mga idol. Uy. Tao. Left and right. Blak. Baca di semua YouTube ne. Hinuba yun. To. Siniksik na naman siguro king kain, kangkong. Oh, yan pa. Andun na pala sa ano? Andun na pala sa paa. Tulog na pala. Ba.
May natisod pa. Mukhang may natisod pa. May natisod pa, tal. Oh. Ganda, oh. Napakalaki pa pala. Suwabe pa. Ano yan, Bap? Ha? Ano yan? Oh, hoy. Bulegis. You know? Malaking bulegis. Pwede na yun, mga idol. Malaking bulegis. Masarap sa pakalugkog.